La foi dit merci avant même que le miracle n'apparaisse. Et Seigneur, lorsque nous te remercions, nous ne le faisons pas seulement avec des paroles, mais avec révérence. Nous inclinons nos cœurs devant toi. Nous humilions nos pensées. Nous levons nos mains en signe d'abandon, car la gratitude n'est pas seulement une émotion. C'est une adoration, une consécration, une soumission et une exaltation. Nous n'avons droit à rien, pourtant tu nous donnes tout. Nous n'avons pas mérité l'air que nous respirons, pourtant tu remplis nos poumons. Nous n'avons pas acheté ta paix, pourtant elle garde nos cœurs. Nous n'avons pas payé pour avoir accès à ta présence, pourtant tu nous accueilles les bras ouverts. Tu ne nous devais rien, pourtant tu nous as donné ton Fils unique. Tu n'avais rien à gagner, pourtant tu as tout sacrifié. Comment pourrions-nous ne pas tomber à tes pieds avec une sainte crainte et dire de tout notre être « Merci Seigneur ». Merci pour chaque seconde chance, chaque nouveau départ, chaque nouveau commencement. Merci de ne pas nous avoir traités selon ce que nos péchés méritaient. Merci d'avoir éloigné nos transgressions aussi loin que l'Orient est éloigné de l'Occident. Merci de nous avoir purifiés et rendus blancs comme la neige. Merci non seulement de nous avoir pardonnés, mais d'avoir effacé le souvenir de nos fautes. Merci de nous avoir donné une identité alors que nous vivions dans la honte. Merci de nous avoir couronnés de compassion alors que nous étions condamnés. Merci de nous appeler rachetés, choisis, bien-aimés, fils et filles du Très-Haut. Nous te remercions pour les leçons apprises au travers de nos blessures, pour la manière dont tu nous as affinés dans le feu et pour nous avoir corrigés avec miséricorde plutôt qu'avec colère. Merci de ne pas nous avoir laissés nous installer confortablement dans notre rébellion. Merci de nous aimer assez profondément pour nous discipliner. Merci d'avoir brisé ce qui devait l'être afin de le reconstruire pour ta gloire. Merci d'avoir permis que certaines choses meurent afin que la puissance de la résurrection se manifeste dans nos vies. Merci d'avoir fermé cette porte que nous voulions tant franchir, parce que nous ne comprenions pas ce qu'elle nous aurait coûté. Merci d'avoir mis fin à cette relation, parce que nous ne voyions pas le piège qu'elle cachait. Merci d'avoir annulé cette opportunité, parce que ce n'était pas une faveur, mais une distraction. Merci d'avoir coupé ces liens douloureux, parce que la guérison nous attendait de l'autre côté. Merci de nous avoir conduits dans la solitude lorsque nous avions besoin d'entendre uniquement ta voix. Merci de nous avoir cachés dans des lieux inconnus pendant que tu façonnais notre caractère. Merci de ne pas avoir permis que les projecteurs nous détruisent avant que nous soyons profondément enracinés dans ta présence. Seigneur, nous te rendons grâce non seulement pour les saisons d'abondance, mais aussi pour les périodes de vide. Car dans les saisons de sécheresse, nous avons appris à avoir faim et soif de toi. Dans le manque, nous avons découvert que tu étais suffisant. Dans le silence, nous avons entendu ton doux murmure. Dans l'exil, nous avons trouvé ta proximité. Dans la confusion, tu es devenu notre boussole. Lorsque nous n'avions plus rien, tu nous as révélé que tu étais tout ce dont nous avions besoin. Dieu, nous te remercions pour les personnes que tu as placées dans notre vie au moment parfait. Merci pour les prières que quelqu'un a murmurées sans que nous les entendions, mais auxquelles tu as répondu. Merci pour les mentors, les intercesseurs, ceux qui nous ont encouragés, les prophètes et les amis. Merci de les avoir placés sur notre chemin lorsque nos forces étaient presque épuisées. Merci pour les rendez-vous divins qui ont changé le cours de notre histoire. Merci pour les inconnus qui nous ont bénis sans même le savoir. Merci pour ces actes de bonté inattendus qui nous ont rappelé que nous étions vus. Seigneur, nous te remercions non seulement pour les victoires d'aujourd'hui, mais aussi pour la gloire qui est encore à venir. Nous te remercions d'avance pour la restauration des familles. Nous te remercions pour la délivrance des dépendances. Nous te remercions pour les appels que tu es en train d'activer. Nous te remercions pour les manteaux spirituels qui sont transmis à une nouvelle génération. Nous te remercions pour les ministères qui naîtront de ce qui semblait n'être que des cendres. Nous te remercions pour la guérison qui est en chemin. Nous te remercions pour les blessures qui produiront une nouvelle vie. Nous te remercions pour les entreprises qui naîtront dans la prière. Nous te remercions pour les mariages qui reflèteront Christ et son Église.
Nous te remercions pour les territoires qui s'élargissent, pour les nations qui seront atteintes et pour le réveil qui commence à souffler. Nous te remercions, Seigneur, parce que les chaînes se brisent pendant même que nous parlons. Nous te remercions parce que la peur s'enfuit, parce que le doute disparaît, parce que la foi grandit, parce que l'espérance rugit, parce que la joie déborde, parce que la paix remplit tout, parce que l'amour se répand. Nous te remercions, Seigneur, parce que ce que nous ressentons en cet instant, c'est le ciel qui envahit ce lieu. Car la gratitude est la porte d'entrée, et la louange est le mot de passe qui nous donne accès à ta présence. Alors nous déclarons « Mon âme bénit l'Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. » Nous ordonnons à notre bouche de louer, nous ordonnons à notre esprit de se lever. Nous proclamons que notre merci est notre arme, notre adoration est notre cri de guerre. L'ennemi ne peut rien contre un cœur reconnaissant. Les démons tremblent lorsque nous te bénissons au milieu de la tempête. Les puissances des ténèbres perdent leur emprise lorsque nous t'exaltons au lieu d'exalter nos problèmes. L'action de grâce renverse les situations dans les lieux célestes. Alors nous te bénissons, non parce que c'est facile, mais parce que tu en es digne. Merci, Seigneur, parce que nous ne sommes plus ceux que nous étions autrefois. Merci parce que nous grandissons. Merci parce que tu n'as pas terminé ton œuvre en nous. Merci parce que tes plans continuent de se déployer. Merci parce que même lorsque nous ne comprenons pas ta main, nous faisons confiance à ton cœur. Merci parce que tu diriges nos pas, même dans le désert. Merci parce que tu alignes ton calendrier parfait, tes ressources divines, ta provision divine et ta protection divine. Merci parce que nous ne sommes ni oubliés, ni abandonnés, ni invisibles, ni disqualifiés. Tu connais notre nom, tu connais notre histoire, tu vois les larmes qui ne coulent jamais en public. Tu entends les cris de notre cœur avant même qu'ils ne franchissent nos lèvres. Et tu ne réponds pas par le silence, mais par tes promesses. Alors, Seigneur, merci parce que ta parole ne revient jamais sans effet. Merci parce que tu veilles sur elle pour l'accomplir. Merci parce que tu n'es pas un homme pour mentir. Merci parce que tout ce que tu as promis, tu l'accompliras. Merci parce que ce que tu as commencé, tu le mèneras jusqu'à son terme. Merci parce que ce que tu as promis dans le secret, tu le révéleras publiquement. Merci parce que ce que tu as murmuré pendant la nuit, tu l'accompliras au grand jour. Seigneur, merci parce que tu es toujours le même Dieu. Tu guéris encore. Tu restaures encore. Tu déplaces encore les montagnes. Tu ouvres encore les mers. Tu fais encore tomber la manne du ciel. Tu fermes encore la gueule des lions. Tu ressuscites encore ce qui était mort. Tu souffles encore sur les ossements desséchés. Tu fais encore toutes choses nouvelles. Nous te remercions, Dieu, parce que rien dans notre vie ne t'a pris par surprise. Aucune erreur ne t'a surpris. Aucun échec ne nous a disqualifiés. Aucun retard n'a annulé notre destinée. Aucun détour n'a détruit notre appel. Tu es souverain. Et dans cette souveraineté, nous trouvons le repos. Nous nous réjouissons. Nous te rendons grâce. Seigneur, nous demeurons dans cette atmosphère de crainte respectueuse. Nos cœurs restent inclinés devant toi et notre esprit demeure élevé. Nous ne sommes pas pressés. Nous ne voulons pas passer à autre chose. Nous ne voulons pas aller plus vite. Nous voulons demeurer dans ce lieu sacré, car on ne peut pas se hâter lorsqu'il s'agit de gratitude. On ne peut pas traverser ta gloire à toute vitesse. Nous devons prendre le temps de t'exalter, parce que tu mérites chaque seconde de notre adoration. Merci Dieu d'être resté fidèle alors que tout le reste changeait. Quand les hommes changeaient, toi tu demeurais le même. Quand les opinions changeaient, toi tu restais inébranlable. Quand le soutien disparaissait, ta présence nous entourait. Quand l'espérance semblait s'éteindre, ta parole rallumait le feu. Quand les ressources venaient à manquer, tu nous donnais exactement ce dont nous avions besoin pour continuer. Quand la logique échouait, tu nous donnais une foi qui dépassait toute compréhension. Merci d'être notre ancre dans la tempête. Tu n'arrêtes pas toujours la tempête, mais tu nous maintiens fermement pendant qu'elle fait rage. Merci de ne pas toujours enlever la montagne, mais de fortifier nos jambes pour l'escalader. Merci de ne pas toujours répondre comme nous l'attendions, mais de toujours répondre avec amour. Nous ne te remercions pas seulement pour les oui, nous te remercions aussi pour les non, car ces non étaient une protection.
Ces noms étaient une réorientation. Ces noms étaient une preuve de ta miséricorde. Père, merci pour les victoires invisibles, pour les combats que tu as menés sans que nous le sachions, pour les embuscades que tu as empêchées, pour les pièges que tu as révélés et pour les anges que tu as envoyés en notre faveur. Merci pour les moments où nous aurions dû nous effondrer, mais où ta grâce nous a maintenus debout. Merci pour les nuits sans sommeil qui sont devenues des salles de classe. Merci pour les larmes qui ont fait grandir notre maturité spirituelle. Merci pour la pression qui a donné naissance à notre destinée. Merci pour les rejets qui nous ont conduits à une révélation plus profonde. Merci de nous avoir sauvés de nous-mêmes, de nos décisions impulsives, de nos habitudes d'autodestruction, de nos désirs destructeurs qui semblaient séduisants mais conduisaient à la mort. Merci de nous avoir séparés de ce qui nous aurait éloignés de toi. Merci d'avoir fermé la porte que nous essayions obstinément d'ouvrir. Merci d'avoir dit « cela suffit » lorsque nous continuions, malgré tous les avertissements. Merci d'avoir réduit au silence la voix de l'ennemi lorsque nous étions trop épuisés pour combattre. Dieu, merci d'avoir ouvert un chemin dans le désert, non seulement pour que nos pieds avancent, mais aussi pour préserver notre santé mentale. Certains ne savent pas les tourments que nous avons traversés. Certains n'ont jamais vu les combats spirituels cachés derrière nos sourires. Certains n'ont jamais réalisé à quel point nous étions proches d'abandonner. Mais toi, tu l'as vu, tu nous as soutenus, tu nous as couverts, tu nous as affermis, tu as soufflé ta force en nous lorsque nous étions trop faibles pour murmurer ton nom. Merci pour toutes ces petites miséricordes que nous oublions souvent, le cœur qui continue de battre, le souffle que nous n'avons jamais eu besoin de supplier d'obtenir, les organes qui fonctionnent, l'eau potable, la nourriture qui est apparue alors que le réfrigérateur était vide la veille, l'ami qui a pris de nos nouvelles, le moment de rire qui nous a rappelé que la joie n'avait pas disparu, le lever du soleil qui nous rappelait que tu étais toujours avec nous, le verset biblique apparu exactement au bon moment, le message qui a bouleversé notre cœur alors qu'il était devenu froid, le silence qui nous rappelait que tu étais suffisant. Merci Seigneur pour les progrès encore invisibles, mais bien réels, pour la guérison qui avance étape par étape, pour le caractère que tu façonnes dans le secret, pour le fruit qui grandit lentement, mais sûrement, pour la délivrance intérieure que tu accomplis dans nos pensées, notre identité et notre obéissance. Merci de nous libérer de la comparaison. Merci d'ouvrir nos yeux afin que nous réalisions combien nous sommes déjà bénis. Merci d'arracher l'amertume que nous avions laissée s'enraciner sans nous en rendre compte. Merci d'enlever l'envie et de la remplacer par le contentement. Nous te remercions, non pas pour des circonstances parfaites, mais pour une paix parfaite au milieu d'un monde imparfait. Merci d'être le Dieu qui demeure avec nous au milieu du désordre de notre vie et pas seulement le Dieu qui nous attend au sommet de la montagne. Merci d'être Emmanuel, Dieu avec nous dans la douleur, avec nous sous la pression, avec nous dans la prison, avec nous durant le processus, avec nous lorsque tous les autres sont partis. Merci d'être assez saint pour être adoré et assez proche pour que nous puissions te rencontrer. Tu es puissant, mais plein de douceur. Tu es tout-puissant, mais rempli de compassion. Tu es infini, pourtant intimement impliqué dans chaque détail de notre vie. Le même Dieu qui fait tourner les galaxies par sa parole compte aussi les cheveux de notre tête. Le même Dieu qui voit tout nous murmure également « Je t'aime ». Le même Dieu qui règne sur le ciel s'incline pour entendre nos prières. Qui sommes-nous, Seigneur, pour que tu penses à nous? Nous t'exaltons pour ce que tu es, et pas seulement pour ce que tu as fait. Tu es l'Alpha, tu es El Shaddai, tu es Jéhovah Rapha, tu es Jéhovah Jireh, tu es Jéhovah Shalom, tu es Jéhovah Tzidkenu, tu es Elohim, tu es Adonai, tu es Yahweh, tu es notre refuge, tu es notre force, tu es notre partage, tu es notre héritage, tu es notre bannière, tu es notre justice, tu es notre berger. Seigneur, merci d'être bien plus grand que tout ce que nous pourrions décrire et infiniment meilleur que ce que nous méritons. Nous te devons bien plus qu'un instant, bien plus qu'une simple mention, bien plus qu'un merci prononcé à la légère. Nous te devons tout, alors nous te donnons tout. Notre temps, nos talents, nos ressources, notre attention, notre affection,
notre dévouement. Et oui, Seigneur, nous parlerons au monde de ta bonté. Nous ne resterons pas silencieux. Nous partagerons cette louange. Nous publierons notre témoignage. Nous enverrons cette vidéo à quelqu'un. Nous inviterons d'autres personnes à rendre grâce avec nous. Nous écrirons dans les commentaires les raisons de notre reconnaissance. Nous nous abonnerons pour être nourris encore et encore par ta parole. Nous aimerons cette vidéo parce qu'elle proclame la vérité, et la vérité mérite d'être visible. Nous ne laisserons pas les algorithmes faire taire l'adoration. Nous serons des disciples, même dans le monde numérique, reconnaissants en tout lieu, en ligne comme hors ligne, en public comme en privé. Merci Dieu d'avoir allumé en nous un feu de reconnaissance que le monde ne pourra jamais éteindre. Une flamme qui vacille dans l'épreuve mais rugit dans la victoire, une louange qui persévère, une adoration qui mène le combat, une gratitude plus forte que le chagrin, une foi qui ne cède pas devant la peur. Tu es digne, tu es merveilleux, tu es tout ce dont nous avons besoin. Et maintenant, nous te remercions, Seigneur. Tandis que nous demeurons dans cet instant de reconnaissance, fais qu'il ne soit pas une émotion passagère, mais une conviction profonde et inébranlable. Que cette prière ne soit pas seulement un flot de paroles, mais le débordement de cœur définitivement transformé par ta présence. Nous ne voulons pas seulement dire « merci ». Nous voulons vivre dans un esprit de reconnaissance. Seigneur, nous reconnaissons que l'action de grâce n'est pas saisonnière. Elle n'est pas réservée à un seul jour dans l'année. C'est un mode de vie, une attitude du cœur, une discipline spirituelle. C'est ainsi que nous combattons les ténèbres. C'est ainsi que nous désarmons l'anxiété. C'est ainsi que nous faisons taire les plaintes. C'est ainsi que nous réduisons la peur au silence. C'est ainsi que nous te glorifions en te rendant grâce en toutes circonstances, car telle est ta volonté pour nous en Jésus-Christ. Père, que notre reconnaissance transforme notre manière de parler, qu'elle transforme notre manière de marcher, notre manière de servir, notre manière de traiter les autres, notre manière d'attendre, notre manière d'adorer, qu'elle transforme notre regard sur les épreuves, qu'elle transforme notre manière de recevoir les bénédictions, non comme des possessions, mais comme des dons que nous devons administrer fidèlement. Nous déclarons que la gratitude est notre chant. La gratitude est notre réponse. La gratitude est notre arme. La gratitude est notre identité. La gratitude est notre adoration. Seigneur, nous refusons que les plaintes deviennent notre réaction naturelle. Nous refusons que les murmures nous privent de tes miracles. Nous refusons que le sentiment d'avoir droit à tout nous aveugle devant les grâces quotidiennes que tu nous accordes. Nous refusons que nos emplois du temps surchargés étouffent les moments de profonde reconnaissance. Nous refusons que ce qui nous manque nous empêche de voir tout ce que nous possédons déjà. Nous refusons de laisser le monde nous convaincre que le toujours plus est la réponse, alors que toi seul nous suffit. Dieu, merci d'être suffisant. Suffisant lorsque nous manquons de soutien. Suffisant lorsque nos forces sont épuisées. Suffisant lorsque nous atteignons nos limites. Suffisant lorsque tout le reste devient instable. Suffisant lorsque plus personne n'est là. Toi, tu étais présent. Tu étais constant. Tu étais suffisant. Merci de nous avoir appris à découvrir des trésors au milieu des épreuves. Merci de nous avoir montré comment trouver des diamants dans les lieux les plus sombres. Merci d'avoir permis que la souffrance élargisse notre âme, afin que la joie puisse l'envahir plus profondément. Merci de ne pas nous avoir délivrés trop tôt, mais de nous avoir entièrement façonnés. Merci de nous avoir fait traverser l'épreuve lorsque nous n'avions même plus la force de ramper. Tu ne nous as pas abandonnés dans le feu. Tu t'es tenu avec nous au milieu des flammes. Nous te remercions pour nos cicatrices, car elles nous rappellent que nous avons survécu. Nous te remercions pour nos pertes, car elles ont fait de la place à quelque chose d'éternel. Nous te remercions pour les portes fermées, car elles ont protégé notre destinée. Nous te remercions pour les détours, car ils nous ont conduits vers des bénédictions inattendues. Nous te remercions pour les saisons de silence, car elles nous ont appris à entendre ton doux murmure. Père, merci pour ce que tu es en train de faire en ce moment même. Pour la guérison encore en cours, pour la restauration qui n'est pas encore pleinement visible, mais qui est déjà en chemin. Pour les portes que tu ouvres pendant que nous prions,
pour la paix qui envahit les cœurs à travers cette prière, pour les percées spirituelles déjà en train de naître, pour les âmes qui retrouvent leur appel, pour les ossements desséchés qui reprennent vie, pour les esprits fatigués qui sont renouvelés, pour la force que tu insuffles à ceux qui étaient prêts à abandonner. Nous te remercions d'être un Dieu qui agit encore. Tu n'as pas terminé ton œuvre, tu n'es pas silencieux, tu n'es pas absent, tu n'es pas lointain. Tu es Emmanuel, Dieu avec nous, ici, maintenant et pour toujours. Alors, nous concluons ce moment, non comme une fin, mais comme un envoi. Nous ne quittons pas cette prière. Nous entrons dans une nouvelle manière de penser, dans un style de vie rempli d'une reconnaissance active, contagieuse et débordante. Nos lèvres proclameront cette reconnaissance. Nos mains la mettront en pratique, nos yeux la verront. Nos pas la porteront partout où nous irons. Notre vie en sera le reflet. Et nous faisons la promesse de ne jamais cesser de te remercier. Dans la joie, nous te remercierons. Dans la tristesse, nous te remercierons. Dans l'abondance, nous te remercierons. Dans le manque, nous te remercierons. Dans la clarté, nous te remercierons. Dans la confusion, nous te remercierons. Dans la vie et même dans la mort, tu recevras notre louange. Nous prions tout cela, non avec peur, non dans le doute, mais avec une foi totale et un abandon complet au nom incomparable, majestueux et puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen et Amen. Vous venez de traverser une prière remplie de feu, de révérence et de profondeur. Et si vous êtes arrivé jusqu'ici, comprenez bien ceci. Ce n'était pas simplement une prière, c'était un tournant. Vous venez de transformer votre atmosphère spirituelle. Vous venez de changer votre attitude devant Dieu. Vous venez de semer une graine de reconnaissance dans les lieux célestes. Quelque chose est déjà en train de changer en votre faveur. Votre vie ne restera pas la même si vous choisissez de conserver l'esprit qui a rempli cette prière. Alors ne laissez pas cela s'arrêter ici. Faites de cette prière un rythme de vie. Réécoutez-la demain. Partagez-la avec quelqu'un dont le cœur est devenu sec. Envoyez-la à cet ami qui a oublié combien il est réellement béni. Envoyez-la à celui qui se sent submergé par la négativité et l'anxiété. Qu'il soit relevé par l'encre de la louange. Partagez cette vidéo dans votre groupe familial, sur vos réseaux sociaux, sur la page de votre église, par message et partout où vous le pouvez. Que cette prière se répande largement, non pour obtenir des chiffres, mais pour toucher des âmes. Et retenez cette vérité. La gratitude n'est pas seulement un sentiment. C'est une arme spirituelle. La gratitude n'est pas une faiblesse. C'est un acte de guerre spirituelle. Chaque fois que vous dites « Merci Seigneur », les ténèbres tremblent. Chaque fois que vous levez les mains pour le louer, les anges sont à l'œuvre. Chaque fois que vous murmurez une adoration, le ciel se rapproche. Alors continuez à louer, continuez à remercier Dieu. Et n'oubliez jamais, la gratitude ouvre des portes que les plaintes n'ouvriront jamais. Nous vous aimons, nous prions pour vous, et nous vous retrouverons dans une prochaine puissante prière. Que Dieu vous bénisse abondamment.